Кӕд исчи бакуыста ирон ӕвзаджы рӕзтыл, уӕд адонӕй иу уыдис Тыбылты Александр, уӕлдайдӕр та Хуссар Ирыстоны. Йемӕ ма куыста, ахӕм куыст кодта Хъусыты Бидзина. Ацы дыууӕ баст у Хуссар Ирыстоны интеллигенци ирон ӕвзаджы райрӕзты мӕм афтӕ кӕсы, сӕ бындурӕвӕрджытӕ уыдон сты дыууӕ. Йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ Тыбылты Александрӕй ахуыргонддӕр махмӕ нӕ уыдис. Адон Хъоцты Бидзина, Тыбылты Александр йӕ рӕстӕджы адон кӕуылты ахуыргонд адӕймӕгтӕ уыдысты, ӕмӕ сӕйраджы та хӕуыл уыди сӕ адӕмы сӕрыл тадысты. Мӕ кӕзӕны хъӕуы Александр ппӕт йӕ ӕмбаргӕ зонд бахардз кодта нӕ адӕмы сомбоны тыххӕй. Мӕ йӕхи базонынӕй цалынмӕ йӕ нӕ фесӕфтой, гъеуӕдмӕ иууылдӕр уыди адӕмӕн уырдыглӕууӕг алы хъуыддаджы дӕр. Тыбылты Александр йӕ куыстытӕн куы райсай, уӕд ӕвнадта алы ранмӕ дӕр, взагзонынады фарстытӕм дӕр ӕвнадта, уӕлдайдӕр ныхасы здӕхтытӕм, грамматикӕйы фарстытӕм, литературон критикӕмӕ дӕр йӕ цӕстӕнгас здӕхта. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг хатт ам институт куы бакодтой мӕн ахуыргӕнджыты куысты фӕдыл, уӕд ӕви организатор дӕр уыдис Тыбылты Александр, обкомы секретарь уыдис Санахъоты Серо, ну, Владимир фысгӕ кодта. Ӕмӕ уый фӕндон куы рахаста, уӕд ӕй бахӕс кодтой Тыбылты Александрӕн ӕмӕ сарӕзта, куыд ӕмбӕлдис, афтӕ кадртӕ дӕр ссардта, кадртӕ дӕр бацӕттӕ кодта ӕмӕ Ӕвӕрдгӕ райдыдта махӕн нӕ педагогон институты куыст. Чи йӕ зыдта, хаудон ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕх ыл дзырдта Цхуырбатули, арӕх йӕ кой кодта Харебаты Димитр. Сыгӕнӕгыл дзырдта дам Александр, фӕлӕ афтӕ рӕсугъд дзырдта ирон, афтӕ дам ӕмӕ хъусынӕй не фсӕсти. Уырыссаг ӕвзаг зыдта ӕмӕ зыдта. Мӕнмӕ гӕсгӕ царды бонтӕ схай кодта набоны. Набоны адӕм цӕуыл дзурынц ирон ӕвзаджы хъуыддӕгтӕ, уыдон йӕ рӕстӕджы Александр рӕгъмӕ хаста ӕмӕ сӕ биноныг кодта. Александр стыр катай кодта, йӕхӕдӕг кӕсмо сыгӕнӕгыл, фӕлӕ Александр бындур кодта, цӕмӕй ныббиноныг уа Къостайы ӕвзаг. Брытъиаты Елбыздыхъойы рӕстӕджы ныффыста ацы хъуыддагыл пьесӕ Уӕрӕседзау ӕмӕ худы нӕ адӕм сӕ литературон ӕвзаг сӕ сӕрмӕ куыннӕ хӕссынц. Александр фыссы, мӕ уыцы пьесӕйы сӕйраг архайӕг уыди Муссӕ, кӕцы фондз азы уырысы фӕци уырыссаг ӕвзаг, уырыссаг культурӕ ницы бамбӕрста, цалдӕр уырыссаг дзырдимӕ рыздӕхти, йе взаг йӕ сӕрмӕ нал хаста, ирон ӕгъдӕуттӕ мӕ адӕм худтысты. Мӕ Александр фыссы, нӕма амарди Муссӕ. 36 азы Александр фыста, ирон адӕммӕ, дам, Къостайӕн зонынц ӕрмӕстдӕр йӕ ном. Александр Еры куы фенид, 36 азы ирон адӕм Къостайы хорз зыдтой. Иро фӕндыр цалынмӕ мыхуыр нӕ разӕдмӕ ирон адӕм нӕ кӕсгӕ зыдтой. 36 азы Къостайы хорз зыдтой, фӕлӕ Еры куы фенид Ирыстоны Александр ӕвӕццӕгӕн йӕ сӕрыл балӕууид. Хотерни Александр ныхас ӕрцыди. Над ӕмӕ Къостайӕн йӕ ном зонынц, Къостай чи зоны, уыдон бынтон сцъус сты. Лектор Джиоты Гаврил Николаевич бирӕ фӕкуыста Москвайы фӕси университет. Уымӕ дам-иу дӕлӕмӕ фӕсӕн зал нӕрмагъзонг уыдис. Гаврил Николаевич мын ӕй ӕхсӕй ракодтой Александры мӕ чи ахста, уыдоны сӕ хистӕр уыди галуантӕй иу зӕрондӕймаг. Мӕ дам Александр афтӕ айсӕв хъусы, уым лӕууы мӕ хъусы. Сӕмӕн дам ӕхсут, хайдон бынӕттӕ зӕгъут. Хайдон бынӕттӕ зӕгъут. Ӕз мӕ ам уыди лӕзӕг. Ме лӕзӕгӕн ныццавта Александры. Мӕ дӕлгом ма хаудта, мӕ фӕнджы бакалдис. Мӕ бос сӕвнӕлди мӕ сты йӕ дӕларм баслис нӕфты бахӕссын кодтой. Мӕ кӕд мӕ чиныг ис фыст Жантеты Пъаулейы мысинӕгтӕ. Ӕмӕ афтӕ фӕнадтой, афтӕ мӕ камерӕмӕ йӕ къӕхтӕ нылластой уыцы Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ геноцидтӕ дих кӕнын уымӕн нӕ хъӕуы, ӕмӕ ӕз афтӕ ӕмбарын, афтӕ уыдтон ӕмӕ афтӕ уынын, ӕмӕ гуырдзы куы фӕзындысты нӕ фарсмӕ, Уӕдӕй фӕстӕмӕ ирӕттӕн арӕзтой геноцид. Мӕнмӕ гӕсгӕ у ӕнусон геноцид. Александр уыди ирон фольклор ӕмбырдгӕнӕг, ирон фольклор мыхуыры уадзӕг. Александр рӕстӕджы сӕ тӕккӕ тыхыл уыдысты ирон кадӕггӕнджытӕ. Бежаты Леуан Александр ӕй схуыдта ирон Гомер. Губаты Дзакко, Джусойты Куза, Наниты Андо, Мӕргъиты Иликъо. Чи сӕ фӕнымайдзӕн? Мӕ рауагъта статья «Фӕсырдуан нӕ фольклор мӕлы» хохӕм сӕримӕ. Ӕмӕ хъӕусадӕмы знӕгтӕ чи уыдысты, уыдон иугӕйттӕ уыдысты. Мӕ хъуыддаг уый адӕмы фсонг фӕвӕййы. Адӕм сӕ кӕрӕдзи нымыгътой мӕ кӕрӕдзи взагӕй сӕфтысты. Уӕд хосы сӕрӕйыл сарӕзтой, куыд иуигӕнӕн советон дуг ӕрцыди, советон хицауад рӕзы мӕнӕ Александр рӕстӕджы советон хицауад йӕ тыхы бацыди мӕ куыд иуигӕнӕн мӕ ирон фольклор мӕлы. Значит, Александр разы нӕу советон хицауады хӕрзиуджытӕй, советон хицауады хъуыддӕгтӕй, компартийы хъуыддӕгтӕй, мӕ иу стыр разы йӕ ныхмӕ сӕвӕрдтой хауи. Мӕ куыд дзырдтой, хистӕр фӕлтӕр уымӕ гӕсгӕ йӕ хӕдзарӕй нӕмгӕ рахастой дыууӕйӕ, сӕ иу уыдис Олегӕ хуыдтой, мӕ хъӕздзаг фӕнадтой йӕ сыхаджимӕ, йӕ сыхагимӕ мӕ фарсмӕ чи цардис, уый. Ӕмӕ ахъаззаг куы фӕнадтой, уӕд ын сты йӕ дыууӕ къахыл ныххӕцыдысты Цхинвалы райком райисполком кӕм уыдис, Цхинвалы районы хицӕуттӕ кусынц ам йӕ дыууӕ къахыл ныххӕцыдысты, мӕ дыууӕ къахӕй баластой мӕ пъадвалмӕ баппӕрстой ныккӕндмӕ. Мӕ ацы ран бадтысты Хъороты Хъазбег, Хъороты Хъазбег ӕмӕ Тедетӕй иу лӕг. Мӕ Хъороты Хъазбег куы рацыдис, фӕндзӕхсӕзӕм азы рацыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ хӕстоны. Мӕ Хъоротӕ Хъазбег уыдис Хъороты Сосланы хӕрздыккаг хӕдзар, мӕ уый куы радзырдта, мидӕмӕ куы баппӕрстой, уӕд Хъороты Хъазбег сыстад, йӕ размӕ рауадис, мӕ йын афтӕ, дон, дам, дын авӕрон дон. Мӕ уый афтӕ, дон, дам, мӕ нӕ хъӕуы, ӕрмӕст, дам, Хазби зарӕг бакӕн. Мӕскуыйы ахӕм фарстой, чи дӕ фӕнадта, мӕ радзырдта комкоммӕ, чи ӕнадта хауд. Ирыстоны богал. Афтӕ куы дзуры, афтӕ стыр тохы размӕ. Гаглойты Рутен усӕн баззади. Баззад афтӕ ма хицурӕй зыдта кӕмӕндӕр. Йӕ лӕгуынынмӕ куы бацыди, уӕд Разден пъолыл хауд уыди йӕ туджы мӕцгӕ, йӕ сӕр нӕ иста цырыхъхъӕй, йын йӕ сӕр фӕнадтой, фӕлӕгӕрстой йыл. Ӕмӕ, дам, къуымы та уыди Александр, ӕргъӕвсы хуызӕнӕй бадти. Мӕ, дам, афтӕ цы ракодтам, дам, цы? Кӕс-ма, сӕ сӕрӕн ницы зонынц. Мӕ, дам, гъеуӕд Разден дӕр йӕ тугӕйдзаг сӕрыл афтӕ схӕцыд ӕмӕ афтӕ, цы рцыди, цы цы ракодтам? Мӕ дзы, кӕс-ма, Раздены хуызӕн дзы никӕй фӕнадтой. Сыхаг уыди Женаты Бодӕт Хъасбулгӕззод. Мӕ арӕх ныхӕстӕ кодтон мӕ ныхас адӕмы тыххӕй. Мӕ мын ахӕм хабар разырдта, куы сӕ ӕрцахстой, мӕнӕ Тыбылты Александры ӕмӕ ма йемӕ чи уыди Хӕвдун, уӕд сӕ аластой, Хамфестмӕ сӕ Тбилисмӕ аластой. Мӕ Рутен ортӕ Кутаисӕй ралыгъди, мусан агӕпп кодта мӕ сӕ налыгъди. Стӕй банавӕрдтой ме кӕмдӕр рчахстой. Мӕ Александр та Цхетайы агӕпп кодта мӕ сӕ налыгъди. Уый дӕр разырдта Хъасбол, уымӕн мӕ Хъасбол, чи зоны, уыцы рӕстӕджы гуырд дӕр нӕма нӕ уыди, гуырдтӕ фӕлӕ къаннӕг сывӕллон уыди, фӕлӕ сӕвиттон КГБ хистӕр чи уыди, йе Гуырдзыстоны Инаури, уыдон хорз кости ирӕттӕм, афтӕ дӕр хӕстӕгдзинад ӕнкъардта. Мадам мын сӕхи разырдта. Мӕ афтӕ разырдта, Александр дӕм агӕпп кодта Хӕмцхетӕй ӕмӕ деттӕйт кӕми Лермонтовӕн сӕртейнер ӕвӕццӕгӕн кӕд фӕндыди суайын уымӕ ализын. Ӕвӕццӕгӕн фӕндыр слыгъдысты, не сыййӕфтой хӕум, не фехстой. Калачы мах куы рцахстой, мах нӕ фондз лӕппуйы, мӕ куы ссуд кодтой, уӕд нормыстой уым уыдис пересильная тюрьма, Гюбельский афтӕ хуыйны. Мӕ уырдӕм бацыдыстӕм уыммӕ, нӕм иу хатт иу лӕппу ӕрбацыдис, мӕ йӕ хуыдтой Оси Миша. Оси Миша. Мӕ куы базыдта, йӕ цӕмӕндӕр бацин кодта, Александр Заманичи зыдта. Мӕ 30 года рождения кӕсгӕ зыдтон, мӕ нӕ зыдтам, фӕлӕ нӕ хъусгӕ куы нӕ кодтам. Мӕ афтӕ ӕрцӕрӕвдӕм азыдам, хиӕдтӕ рахстой, Оси Миша чи Мӕ дам ӕрластой Александры ардӕм ахӕстонмӕ. Мӕ дам ахӕстӕн камератӕ вӕдесӕ цӕттӕ адӕмӕй исок ахстытӕй. Мӕ дам мартъы уыди, мӕ дам мит уарыди, мит, ахӕм Калачы. Мӕ кӕм ӕрхуыссыд, бынат нӕ уыди мӕ сис уыди, мӕ дам ӕй хӕус раны ӕрхуыссын кӕнын кодтон, мӕ дам ӕй мӕхи камерӕ ма кодтай, фӕлӕ дам тынг тас уыди политикон ахстытимӕ журын, нӕ дам уагътой. Фӕлӕ дам басӕттӕн, мӕ дам рахастон одеяло. Мӕ дам ӕрдӕг емыны бакодтой, ӕрдӕг емыны. Мӕ дам йӕ суры фӕбадтӕн, мӕ дам райсоммӕ амардис. Райсоммӕ дам амарди. Мӕ дам мӕнӕ дӕ тъачка куы вӕййы, мусорджы куы ласынц, хӕусы тъачка дам ӕрбаластой, мӕ дам ӕй баппӕрстой, не аластой, кӕм баныгӕдтой, чи ис. Хетт ирон зарӕгмӕ иу хатт дзурынц ахст лӕппутӕ, науӕд карз дуджы фыд-иу хӕрд фескӕны нӕ удты. Кӕд ӕнӕмӕлгӕ нал у, амӕлӕм иронау, иу хатт ноджыдӕр нӕ хъару ферттивӕд ӕхсонау. Мах нӕ рахондзӕн фӕсмойнаг сомбоны нӕ бӕстӕ, не знаг зонутӕй сӕргойаг бауыдзӕн нӕ фӕстӕ. Айхъуыст ныккӕндӕй ирон зард хъарӕджы фӕлхуыстӕй. Диссаг басгуыхтӕ ирон мад саггуырты хӕссынтӕй. Зарынц ахстытӕ иронау, сахъ ирон лӕппутӕ, тохы нӕ сӕттын ӕндонау, иууылдӕр сӕ удтӕ. Райсом кӕнӕ та иннӕбон айхъусдзӕн сӕ хабар. Ма кӕм мацы сӕ иу ма дом, саутӕ дӕр сыл ма дар. Заргӕ мардыстӕм фыдӕлтӕй бадзуры Тыбылон. Ма чи ма хъӕрзӕд йе сӕфтӕй не знаджы тыхы бон. Зарӕг акӕнут кӕронмӕ, науӕд арв ныталынг, кӕд нӕ ахуыссид ысбонмӕ не ппӕтӕн сӕ сау зынг. Рох нӕ уыдзӕни нӕ ингӕн, ма тӕрсут мӕ хуртӕ, мах ӕрцыдмӕ та нӕ Ирӕн гуырдзӕн сахъ лӕппутӕ. Адӕмӕн цӕмӕй геноцид у, уыди уӕззау трагеди уыди, сӕ удты баззайа ӕмӕ сомбоны фӕлтӕрӕй рох ма уа. Уый тыххӕй мӕм афтӕ кӕсы, мӕ мах хъуамӕ ӕндӕргъуызон цӕстӕй ӕркӕсӕм уыцы хъуыддӕгтӕм. Ӕмӕ сын дӕргъдзон аргъ скӕна фыццаг ӕви махмӕ зианы фынгыл нӕ рухс куы фӕзӕгъынц Ирыстоны чи хъахъхъӕдта, уыдон тыххӕй, уӕд алхатт дӕр фӕзӕгъынц, уым астай фарастӕм азӕй ныртгӕй номырӕй фӕстӕмӕ стӕм августмӕ сӕ фӕнымайӕм. Ӕмӕ бахатыр кӕнут, мӕ дыууын азы чи тох кодта ӕмӕ чи амарди, уыдон Ирыстоны тыххӕй нӕ мардысты. Ӕмӕ Гаглойты Рутен Ирыстоны тыххӕй нӕ амарди. Тыбылты Александр Ирыстоны тыххӕй нӕ амарди. Хъуылаты Созырыхъо Ирыстоны тыххӕй нӕ амарди. Хуссар Ирыстон кӕд Гуырдзыстоны сконды бакодтой большевиктӕ, уӕддӕр дзы уыдис иу сӕйраг хабар ӕви? Ӕмӕ уыдис адӕмы хсӕн, уыдис ахӕм адӕм, кӕцытӕ сӕ цард ралдӕй кодтой Ирыстоны сомбонӕн. Фыццаг зӕгъӕм, кӕд дыууӕ Ирыстонӕн сӕ бон баиу кӕнын нӕ уыдис уыцы дуджы, уӕддӕр Гаглойты Рутен архайдта ууыл ӕмӕ не хсӕв фӕндаг уӕддӕр уыдаид, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ӕввахсдӕр уыдаиккам, иуӕлдӕн иу. Дыккаг, Хуссар Ирыстоны адӕм уӕлдӕр ахуыры тыххӕй ӕндӕр рӕттӕм куы ивылдаиккой фӕсивӕд, уӕд абон Хуссар Ирыстон бынтондӕр нал уыд, уымӕн ӕмӕ фӕстӕмӕ ардӕм стӕмтеттӕм ничи ӕрыздӕхтаид. Чи сарӕзта уӕлдӕр ахуырад Тыбылты Александр. Дарддӕр мах хъуыди, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны ссӕдзӕм азы махӕн гуырдзы цы сарӕзтой, ӕви фӕстагӕттӕ фыстӕй баззайа. Чи йӕ ныффыста? Хъуылаты Созырыхъо, мӕ Беджызаты Чермен. Цыппар лӕджы куы ӕрыскодтон, иннӕтӕ дӕр искуы нымайдзыстӕм, цыппар дӕр скуынӕг кодтой. Ӕддӕ мах куы ферох кӕнӕм, мах дыууынӕм аз дӕр куы ферох кӕнӕм, уӕд ӕстӕм август дӕр ферох кӕндзыстӕм. Абон мах хъуыды кӕнӕм афтӕ, ӕмӕ советон дуджы не уӕнгты чи баззади, ӕмӕ нӕ удты чи баззади, уымӕ мӕнӕ афтӕ чи нӕ сӕ хъуыды кӕндзӕни сабитас. Мах стӕм наци, мах стӕм адӕм, мах уымӕ сӕйраджыдӕр бамбарӕм иу хъуыддаг. Дӕ историмӕ дӕхӕдӕг цы цӕстӕй кӕсай, Хӕвдынӕн нымайдзыстын дӕр адӕмтӕ дӕр мӕ залхатт дӕр зӕгъын ӕви мах хъуамӕ думӕм, дзӕнгӕрзтӕ цӕгъдӕм нӕ хъӕн дуне раз, ӕмӕ Гуырдзыстон махӕн цы фыдракӕндтӕ сарӕзта, мӕрдты раздахын нӕ бон, нӕ мард нӕ райгас кӕндзынӕ, фӕлӕ нӕ рауатмӕ кӕй ӕркодтой, нӕ экономикон, нӕ хъӕуы хӕдзарад, хӕвдӕттӕ дӕр.